Salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, alhamdulillah. E mo ti ena enn kestion, si enn madam pe al Umra e dat la pe koinsid avek so dat ki li gagn so period, ki madam la bizin fer? Please advice. De la par de nou ser Tanzila Haidar. Ekoute, si li pe al Umra dan dat ki li pou an plin period, alor donk, sa ki li kapav fer toudabor, li konsilte enn medsin, e medsin la pou get so sitiasion, so lasante, e kapav advise li par donn li enn medikaman ki kapav retard so period. Pena okenn mal ladan, si sa pa pou koz li okenn ditor par laswit. Me sinon, sa ki li kapav fer, si li dan so leta period dan sa moman ki li pe vwayaze la, li sorti parey avek tou dimoun e li fini fer lintansion Umra a Moris mem. Kan li ariv miqat Yalamlam, e kan avion pe dir li la nou pe pas lor Yemen, miqat de bann abitan ki dan sa direksion la, li fer so lintansion, vedir pou fer Umra. Sa si li pe al a Makka. Si li pe al a Makka, alor li fer lintansion la pou fer Umra, li rant dan leta ihram, plito, li rant dan leta ihram dan sa moman la. Lerla kan li ariv a Makka, li pa fer Umra, li atann. Li atann li, vedir pou li prop. Sinon, si li pe al Madina avan, alor li pena pou fer lintansion kan li pas lor miqat Yalamlam, me plito kan li ariv Madina, li fer so 5 zour, 7 zour, 8 zour ki li pou fer Madina. Answit, lerla, li fer so lintansion dan miqat Dhul Hulayfa. Lerla, li al fer so Umra, si li finn prop. Me si li finn al direkteman a Makka, e li ankor dan so leta de period, alor li atann, li atann ki li prop, lerla li fer so Umra, li al Masjid Aisha, ki koni kom Masjid Aisha, Tan'im, lerla li koumans so Umra apartir de la, lerla li fer so Umra parey kouma tou lezot Umra. Me si arive ke li finn fini al Madina, dizon enn lot sitiasion, li finn fini al Madina e alor li pe al Makka, li finn fer so lintansion Dhul Hulayfa, kan li rant dan Makka, li ena pou res 5 zour a Makka, par exanp. E vedir so period inn dekale, li koumans gagn period dan sa moman la. La, li ena zis 5 zour e li pa pou kapav fer Umra, li pa pou kapav fer nanye. Dan se ka, si li pou atann, li pa pou kapav fer Umra, e donk li bizin retourn so pei san Umra. Alor, dan se ka, li kapav fer Umra dan sa leta la mem. Li kapav fer Umra dan sa leta la mem, me li pran tou so prekosion ke li prezerv limem, ki li pa salir so linz, li pa salir Masjid Haram. Alor, li pran tou so prekosion ki li kapav, li fer so tawaf e li fer so Safa Marwa dan sa leta la mem, parski Allah finn dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah pa'nn met fardo odesi nou mwayin. Parey kouma kelkin ki swalat faraz lor li. Parski kan swalat faraz lor li, si arive li dan leta kot li ena enn kous lor li, e dan sa kous la ena inpirte. Alor, donk, li fer enn aksidan, par exanp, li ena kous lor li, li ena disan. Alor, kouma li fer swalat? Li fer swalat dan sa leta la mem, parski li pa kapav fer otreman. Lamem soz, si madam la, li res 5 zour e li dan full so period, e si li pa fer Umra, li pa pou kapav fer Umra, alor ki Umra obligatwar lor li dan se ka, alor li fer li dan sa leta la mem, an prenan tou prekosion neseser. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Mo enn personn ki ena lapey elve, mo income tax vinn boukou e mo gagn boukou lintere payable, ki peyab par labank lor mo kont. Mo lintere ki mo gagne avek labank, mo transfer li, mo donn li enn asosiasion ki mo pena nanye a vwar, kar mo kone larzan la li malprop. Mintnan, vi ke se enn tranzaksion banker, nou ena posibilite pou deklar li lor nou income tax, kar income tax form, kar se enn mwayin pou bes income tax. Si mo income tax bese par sa deklarasion la, eski se enn kiksoz ki mo gagn pese? Alor, income tax, ena enn parti ki rezonab, enn parti ki abi. Parski normalman, income tax, se enn income ke gouvernman kolekte, bann larzan, par exanp, enn kontribision obligatwar ke sak travayer li kontribie dan lakes de Leta pou bann servis ki Leta li donn a lapopilasion, tel ke sekirite e infrastriktir, et cetera. Ena boukou bann kiksoz ke, atraver sa income tax la, gouvernman li donn bann servis, vedir enn meyer servis. Alor donk, enn parti de sa income tax la, li rezonab, me enn parti li abi. E alor, donk, par rapor a sela, e donk, li preferab pa fer li. Parski ou benefisie avek sa income tax la. Indirekteman, kan ou pe peye, mem an parti ou benefisie. Alor donk, dan se ka, ou pa kapav pran lintere la, donn income tax e an retour ou pe benefisie avek sa larzan lintere. Parski larzan lintere, ou pa gagn drwa benefisie dan okenn fason avek sa larzan la. Alor donk, se pou set rezon ke ou pa kapav pran sa larzan income tax la, larzan lintere la pou pey income tax ki an retour ou benefisie bann servis ki gouvernman done. Malgre ki, kouma nou redir ki sa income tax la, ena boukou abi de lapar de gouvernman. Li pa selman gouvernman Moris, pe inport dan ki gouvernman, sa tax la, ou pa zwir sa kontribision la a 100%. Me malgre sela, ou pe benefisie. Alor donk, ou pa gagn drwa servi sa income tax la, sa larzan lintere la pou dedwir ou income tax. Deziem parti sa kestion la, eski mo zakat ki mo transfere elektronikman, si mo deklar li lor mo income tax, pou bes letou, eski se enn pese? La osi, parey, ou pa gagn drwa fer dedwir ou income tax par, vedir, deklar ou larzan zakat. Parski larzan zakat, li channel pou wit kategori de personn. Alor ki income tax, li depans, sa larzan la, li depans dan kiksoz ki halal, ki haram. Ou pa gagn drwa servi ou income tax dan bann kiksoz ki al ankont Islam e an deor le wit kategori ki Islam finn mansione. Alor, dan le de ka, ou pa gagn drwa ni deklar ou lintere pou kapav fer diminie ou income tax e ni servi zakat, deklar ou zakat pou diminie ou income tax, pou sa bann rezon ki nou finn explike. Me avan ki nou termine lor sa size la, ou finn dir ou pran ou larzan, ou donn enn sosiete, li fer sa ki li anvi avek sa. Alor, mo ti pou konsey ou, mwa, ou get bien, parski ena sosiete ki sinser, ki travay, ki transparan, ena sosiete ki li opak e swa ke ena bann maldonn dan bann sosiete la par rapor a larzan zakat, lintere, et cetera. Me sinon, ena boukou sosiete ke zot zer larzan zakat oubien larzan, ninport ki larzan, e san konesans islamik. Zot pena okenn nosion islamik, okenn lalwa, zot pa konn nanye, zot pe zer zakat. Alor donk, dan se ka, ou bizin get bien avan ki ou donn enn asosiasion. Ou donn enn asosiasion ki ena enn advisor, enn konseye ki kapav konsey zot o nivo islamik, zakat oubien bann tranzaksion larzan. E dezieman, enn sosiete ki ena transparans, ki ou kone ki ou larzan an bonn me. Kestion swivant. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mwa e mo misie, nou abit separeman depi 4 an. E depi 4 an edmi. Se mo in-laws ki responsab sa. Mo boper. Nou ena enn fi de 5 an. Nou pe anvi rekonsilie akoz li, akoz sa tifi la. Mo misie pa donn mwa talak, pa'nn donn mwa talak. Zis maryaz sivil finn kase. Mo pe anvi kone, mo pe anvi abit enn kote kot, akoz li difisil pou abit ar so paran. Li dir li pa pou kit so paran, ni li al enn kote. Li ena enn frer e belser, zot kapav get zot. Si ena lemwayin. Li ena lemwayin. Konsey mwa kouma pou konvink li. Ekoute, ou pe res enn kote, zot pa'nn gagn talak. E toudabor, nou bizin toudabor, avan ki nou dir zot pa'nn gagn talak, ou kone, toudabor, maryaz sivil, kan ou kas li, li pa fer lefe lor ou nikah. Me selman, li depann lintansion osi. Si enn dimoun, li'nn al fer met enn kes divors, enn madam oubien enn misie, dan lakour, so lintansion se talak, lerla li konte. Mem si ou'nn al lakour, ou pe al kas ou maryaz sivil. Me si ou lintansion se ke ou pe kas, ou pe divorse sivilman, me selman ou lintansion akonpagne avek talak, li kont enn talak. Alor, toudabor, bizin konfirme avek misie la, eski sa maryaz sivil la, sete enn formalite oubien li finn ena lintansion deryer sa pou, vedir pou donn ou talak. Sa se premie kiksoz. Dezieman, ou pe res separe pou enn rezon ou boper, dapre ou version, ki li, li finn met sa dezord la, ki azordi ou trouv ou separe avek ou misie. Zot pe anvi rekonsilie. Alor, ou pa kapav, ou misie pa kapav fer lapli e lebotan anmemtan. Li pa kapav anvi retourn avek ou pou, vedir, bien fer ou zanfan, anmemtan, li pa le trouv solision pou rezon mem ki zot finn separe, dapre ou version. Alor, donk, se enn statu quo ki ou misie inn mete. Alor, dan se ka, mo pa trouv ou kapav retourn ek sa misie la si ena sa mantalite la. Alor, sa ki kapav fer, bizin fer li rezone. Ki, si li pa anvi kit so papa, so mama, li bizin pa retourn avek ou. Li bizin bliye so tifi. Alor, si li anvi, si vreman li ker pou so tifi, li bizin et realis. Li kapav res enn kote. Si vreman, kouma ou pe dir, ki papa la, boper la, ki met enn dezord, li mem ki finn kas ou lakaz, par so kapris, par so nerasteni ki li ena, alor, dan se ka, misie la bizin et realis, ki li gard ou enn kote. Zot viv enn kote, me sa pa anpes li pou li gard bon relasion ek so mama, papa. Pena okenn lobligasion dan Lislam, se ke ou oblize res ek ou mama, papa, sinon ou pou gagn lanfer. Pena sa. Alor donk, me sa ki inportan, se ke ou gard bon relasion ek mama, papa. Alor, res enn kote pou prezerv ou nikah, e osi pou kapav protez sa tifi ki pe grandi la, e anmemtan gard bon relasion ek mama, papa. Alor donk, sa, se enn kiksoz ki bizin konvink li. Alor, ou kapav telefonn lor 5 918 46 19, ou met enn randevou ou avek ou misie. Mo pou sey fer li rezone dan kapasite ki Allah finn donn mwa, si Allah finn desann sa dan so leker, inshallah, ou kapav retourn avek ou misie, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Imam. Sorry, mo deranz ou, me mo ena enn kestion depi enn kamarad. Li ek so madam, zot finn de zenn koup ki resaman finn revert, zot finn retourn a Lislam, zot finn anbras Islam. Li anvi kone eski so madam bizin pran enn ghusl konplet avan ki zot gagn bann relasion intim apre so period, oubien madam la kapav selman rins so lekor alalezer, vedir dan bann plas kote ena inpirte, e pou zot kapav gagn relasion intim. Alor donk, madam la dir ke li pa kapav lav so seve souvan, parski akoz so seve li grene boukou. Alor, kan li fer ghusl. Alor, mo ti pou kontan ki ou kapav reponn e trouv enn sitiasion, donn enn solision pou sa sitiasion la. Ekoute, nou ena de diferan bengn, bengn ghusl janaba e ghusl apre enn period. Par rapor a ghusl janaba, enn madam, li pa neseser lav so latet. Savedir ghusl janaba, se kwa? Enn ghusl ke apre enn relasion intim. Enn misie, enn madam finn rant dan enn relasion intim, sirtou bann nouvel marye, si enn madam, enn misie finn rant dan enn relasion intim plizier fwa par zour, eski Islam pe inpoz lor madam la pou li bengne kat, sink fwa par zour, sirtou dan liver e sirtou si li kapav, so sitiasion fer fre dan sa landrwa ki li pe viv? Non. Islam finn met enn fasilite par rapor a ghusl janaba. Li pena pou lav so latet, li ena selman pou pran trwa pwagne delo, li met omilie so latet e li mas so latet, se tou. Li pena pou mouy so seve konpletman. Me par rapor a ghusl hayd, ghusl period, sa, li pa gagn sa toulezour. Enn madam, li pa gagn period toulezour pandan 30 zour. Li gagn sa enn dele fix pou 5 zour, pou 7 zour. Alor donk, enn fwa par mwa, li pe bizin bengne pou ghusl hayd. Li obligatwar lor li ki li fer enn gran bin. Li obligatwar lor li ki li fer enn gran bin pou li kapav fer swalat. Apre enn ghusl, apre enn janaba, apre enn period plito, apre enn period, enn madam obligatwar li pran enn bin konplet. Depi seve ziska, vedir pous de so lipie, konpletman bizin, vedir mouye. Alor sa se par rapor a le bin de, vedir hayd, de period. Me par rapor a ou sitiasion, si enn madam apre so period, misie la anvi rant dan enn rapor intim avek so madam apre period de sa madam, eski li bizin pran enn bin konplet? Oubien li kapav pran enn bin, vedir leze? Pou swalat, definitivman, bizin pran enn bin konplet. Me pou enn rapor intim, ena diverzans ant bann oulama. Mazorite bann oulama, le kat mazhab, mazhab Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, enn madam bizin obligatwarman, bizin pran le gran bin, ghusl konplet pou li kapav gagn rapor intim. Pa selman swalat, mem rapor intim. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan Koran, "فإذا تطهرتم فأتوهن من حيث أمركم الله." Alor donk, kan Allah finn dir, "فإذا تطهرتم", le mo tatahhara, le verb tafa'ala, vedir, isi, se le bin konplet. Me ena bann oulama dir non, kouma lopinion de Sheikh Al-Albani, rahmatullahi alayhi, dir non, selman enn lav sa plas kot finn ena period la, li kapav gagn rapor intim. Me safe side, nou al lor lopinion mazorite dan se ka. Alor donk, ke madam la, li bizin bengn enn bin konplet avan ki li gagn rapor intim. Kestion swivan. Assalamu alaikum. E mo kone lasirans dan ninport ki form li haram, me ofe konpagni ki mo travay, zot pey lasirans medikal a 100% pou mwa. Mo ti anvi kone eski dan sa ka la, li permisib pou mwa pou claim. Me si mo'nn claim zis montan ki zot inn kontribie pou mwa. De lapar de nou frer Ikhlas Patel. Alor, si ou travay dan enn konpagni, natirelman, sa se enn kiksoz ki kouran, ke tou bann travayer, zot, vedir, zot asire par enn lasirans. Swa ke sa peyman la, li divize ant lanplwaye e lanplwayer, swa ke konpletman lanplwaye ki bizin peye, swa ke lanplwayer, li, li pran responsabilite. Dan ka ke ou anplwaye, ou anplwayer plito, ou anplwayer finn pey tou lasom, ou pena nanye a peye ladan, alor ou kapav benefisie avek sa lasirans. Vedir safe side, vedir le montan ke ou anplwayer finn peye. Par exanp, si li finn pey ou lasirans 15 000 roupi par lane, e ou finn arive, ou glas, savedir ou linet finn andomaze, ou finn al sanz enn linet e inn kout ou 10 000 roupi, alor ou pena okenn mal ki ou pran sa, ou benefisie. Vedir, ziska le montan ke ou anplwayer, ou konpagni finn kontribie pou ou. Pena okenn mal, parski se pa ou ki finn met sa lasirans, ou finn selman benefisie enn don de ou konpagni. Kestion swivan. Salam aleykoum. Souvan mo tann mo vwazinn, enn mizilmann, servi foul language, zot zoure, avek so misie. Li zour so misie bann gro mo. Dapre Lislam, eski li bon azir koumsa? Toudabor, enn madam, li bizin ena sertin bann etik, ke se swa enn misie osi. Zoure, li enn form de vilgarite. Alor, tan kapav, nou bizin evit sa. Nou bizin evit zoure, nou bizin evit bann parol grosie, bann parol vilger, nou bizin evite tan ki kapav, ke se swa misie, madam. Malgre li pa enn gran ofans, me selman li fer enn lefe negatif lor nou personalite kan enn dimoun li zoure. Me de lot kote, kifer madam la inn zour misie la, li pa konsern ou sa. Kifer li'nn zoure. Parfwa, ena bann sitiasion kot enn dimoun li sort andeor limem. Ou pa kone ki'nn ariv sa madam la. Lislam montre nou, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Meyer Lislam, meyer Lislam pou enn dimoun, li pa mel dan kiksoz ki pa konsern li. Wi, zoure li vilger, me kifer madam la inn zoure, ou pa okouran, savedir li pa konsern ou. Ou bizin pa mel dan so problem, les li trankil sa madam la. Les li trankil, e pa vedir kan madam inn zoure, vedir li enn move madam. Pa vedir kan madam inn zoure, li enn move madam. Parfwa, ou kapav donn li rezon tou, dan enn fason de parle, lironi. Parfwa, ou kapav donn li rezon, si li'nn zoure. Mo pe dir ou lironi. Mo espere ki zot pa mal interpret mo parol. Parfwa, kouma madam la inn zour so misie la, misie la pa ti pe merit selman zoure, ti merit plis. Alor donk, pou set rezon ki ou pa konn larezon, ou pa mel ladan, ou pa fer okenn, vedir, zizman lor sa madam la. Kestion swivan. Mo kestion se, kan nou fini lir nou kat oubien de rakat, kan nou pe al fer nou namaz faraz e nafil, nou bizin lir sana, e a sak fwa nou bizin lir inna wajjahtu dan sak rakat. Si nou koumans li nou namaz, nou lir zis dan premie rakat, inni wajjahtu e sana, e dan lot rakat pa lir, eski nou namaz valid si nou pa kone? Sa ki mo'nn konpran par ou kestion, ou pa pe kone eski dan sak rakat ou bizin lir sana. Sana vedir nou apel sa dua istiftah. So vre nom se dua al-istiftah. Se dua, vedir o debi de la salat. Alor, ena plizier dua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn lir. Parfwa li'nn lir Subhanaka Allahumma, parfwa li'nn lir Wajjahtu wajhiya, parfwa li'nn lir Allahumma ba'id bayni wa bayna khataya, plizier dua Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn lir. Alor, nou, sa ki finn aprann dan madrasa, se Subhanaka Allahumma. Ena isi, dan Moris, zot lir Wajjahtu wajhiya avan koumans fer takbir. Sa pa exis. Nou lir, kan nou dir Allahu Akbar, nou lir dua istiftah, Subhanaka Allahumma oubien Wajjahtu wajhiya. Sa se o debi salat. Ou pe fer de rakat nafil, dan premie rakat, kan ou dir Allahu Akbar, ou lir Subhanaka Allahumma oubien ou lir Wajjahtu wajhiya. Kan ou fini fer de rakat nafil, ou aster ou pe fer de rakat faraz fajar, kan ou fer takbir, ou relir Subhanaka Allahumma. Apre, ou fer salat, oubien ou lir Wajjahtu wajhiya, apre ou lir Souratul Fatiha. Deziem rakat, nou pa lir Subhanaka Allahumma. Deziem rakat, nou pa koumans par wajjahtu wajhiya. Asa si apre namaz faraz la, ou ena de sunnat ankor a fer, ou refer parey, kan ou fini fer takbir, ou lir subhanaka Allahumma, oubien ou lir wajjahtu wajhiya, ou kontign ou salat. Kestion swivan. Me si touzour ou pa'nn lir li, kouma namaz inn koumanse, ou dir Allahu Akbar, ou koumans direkteman, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ou salat li konte, li valid, pena nanye ki finn afekte dan ou salat. Ou pena ni pou fer sijda sahou. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski mo gagn drwa servi larzan lintere pou pey lasirans mo bann veikil? Si pa gagn drwa, kouma mo kapav debaras sa larzan la, de lapar de nou frer Fardmi? Nou pa gagn drwa benefisie direkteman avek nou larzan lintere. Savedir ou pa kapav pey ou lasirans loto avek ou larzan lintere parski ou pe benefisie. Islam finn montre nou pou debaras sa larzan la. Se kwa debarase? Se nou tir li, nou donn li kelkin ki nou pena nanye a fer avek sa larzan la. Ou pa gagn drwa. Alor donk sa, li totalman defandi, li grav. Alor nou bizin debaras li. Kouma nou debaras li? Nou donn li enn dimoun mizer. Enn dimoun tre, tre pov, nou donn li sa larzan la. Nou pena pou kestionn li, nou pena pou dikte li, nou pena pou dir li nanye ki li fer. Biensir, li bizin depans li dan halal. Li pa al aste fim, li pa al aste sigaret, li pa al aste ganja. Me li depans li dan bann kiksoz ki dan so, vedir depans kotidienn, pena okenn mal ladan. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski nou gagn drwa tous Kaaba dan leta ihram, akoz lor Kaaba ena parfin? Nou gagn drwa tous Kaaba dan leta ihram, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn tous Kaaba, e bann sahaba finn tous Kaaba dan leta ihram, pena okenn kontradiksion ladan. Me parfwa, wi, arive, aster bann ki responsab Masjid Haram, zot met bann parfin lor Hajar Aswad. Si dan ou pe tous Kaaba, ena bann parfin ki pe degaze dan ros la, li pa afekte ou ihram. Si ou pa trouv nanye dan ou lame, li pa afekte ou lame, li pa afekte nanye. Me si li arive, ou finn tous Kaaba, ou finn trouv tras parfin lor ou lame, li toutswit, si ou dan leta ihram, ou bizin kit tawaf, ou al lav ou lame, lerla ou rekontign ou tawaf. Sinon, mo redir, si pandan ki ou dan leta ihram ou pe fer tawaf, ou'nn al tous Kaaba, ou'nn al tous Hajar Aswad, dan sa ka la, dan sa moman la, ou trouv sertin bann tras parfin dan ou lame, ou kit ou tawaf, ou al lav ou lame, ou kontigne lerla. Me si ou pa lav ou lame, ou bizin pey dam. Ou bizin lav ou lame dan se ka. Savedir ou kapav tous Hajar Aswad dan leta ihram kan ou pe fer tawaf, me pran prekosion, vey bien ki pena okenn parfin ki finn gagn dan ou lame. Pena okenn sa delwil la, sa gra la pa'nn gagn dan ou lame. Me si selman parfin ki pe parfim partou, li pa afekte ou, parski li parfim partou, dan Haram Sharif, partou ena parfin, alor li pa pou afekte ou ihram dan sa sitiasion la. Kestion swivan. Dernie ler, ou pe demann Allah so malediksion pou ou fami, swa pou ou adverser, be ou panse ki li korek sa? Kouma kapav demande? Bann zafer koumsa, sipoze tou mizilman bizin res frer e ou madam e ou zanfan, oke, inosan, mem pou lot parti. Nariman Dusab. Ser Nariman Dusab e osi tou bann ki pe ekoute, e mo finn fer enn explikasion an detay lor la dan Masjid Nour el Islam. Malerezman, mo pa ankor trouv sa video la upload. Inshallah, zot upload li, me selman li, mo pa kone zot ki diriz masjid, ki zot pou fer avek sa video la. Me mo finn koz lor la an detay. Nou pa la pou fer plezir dimoun. Nou pa la pou fer politik, ni dan masjid, ni dan lor mimbar, ni dan Fatwa Series. Nou bizin koz Islam kouma li ete. Lislam, li pa baz lor lemosion, li pa baz lor nou lespri. Malerezman, ena boukou bann ignoran, zot reazir par linstin, par lemosion. Me sa ki pli etonan, ena bann dimoun ki'nn aprann de, trwa lane, ki sa de, trwa lane la osi, zot finn bliye tou sa ki zot finn aprann, zot reazir san konfirme. Savedir, si enn kiksoz pa al dan zot, zot koumans kritik selwi ki pe pronn kelkesoz konsernan Lislam, oubien selwi ki pe atribie kelkesoz a Lislam, zot koumans kritike, e finalman, zot, alafin, ki zot fer, zot kre konfizion dan latet dimoun. Mo ti pou dir sa bann frer la, si Lislam pa, se pa mo propriete. Avan ki ou ouver ou labous ou koze, ki sa gagn drwa, pa gagn drwa, mo pe koz konsernan bann da'i ki pe koz o non de Lislam, ki pe koz konsernan mubahala, pa gagn drwa sa, ti bizin fer dwa pou zot. Sa bann frer la, mo dir zot, avek tou respe, kan ou pena nanye pou koze, verifie avan ou koze. Napa koz kiksoz, apre ou met konfizion, lerla nou, nou bizin retourne, revinn, repar bann dega ki ou fer par ou lignorans. Alor, donk, mubahala, se kwa? Mubahala finn exist dan Lislam, dan soura, vedir Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, le profet sallallahu alayhi wa sallam, ki li ete, frer Nariman, ser Nariman Dussab, li rahmatul lil alamin. Li enn benediksion pou limanite. Sa mem profet ki enn benediksion pou limanite, ki Allah finn dir li? Faqul ta'alaw, dir bann la, dir sa bann kretien la, ta'alaw, nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Apel zot, amenn zot madam, amenn zot zanfan, amenn zot lekor. Mwa osi mo pou amenn mo madam, mo bann zanfan, mo lekor. Thumma nabtahil, e nou invok malediksion lor nou, vedir si nou manter. Selwi ki manti, pe koz manti, selwi ki lor foste, ki malediksion tom lor li. Kisannla finn ordonn sa mubahala la? Eski mwa ki'nn ordonn sa? Non, se Allah. Ki listwar, ki insidan finn arive pou ke sa verse la finn desann? Sa verse la finn desann an lan 9em Hijri, kan bann delegasion de Najran, dan le sid de la peninsil arab, ti ena bann Arab kretien ki ti vinn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann delegasion pou zwenn a la rankont di profet sallallahu alayhi wa sallam. Kan zot finn vini, finn ena bann konversasion ant zot avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor la personn de Isa alayhi salam. Alor, zot pe dir, Isa alayhi salam, enn parti ladan ti enn gran delegasion, enn parti pe dir Isa alayhi salam, li, limem Allah. Allah finn dir dan Koran, li reponn zot, "Laqad kafara alladhina qalu inna al-Masiha huwa Allah." Alor, Allah finn replik zot ki manti sa. E la, finn dir, "Al-Masih thalithu thalatha", li enn de bann Trinite. Sa osi Allah finn replik zot. Ena finn dir, "Al-Masih Isa, li garson Allah." Sa osi Allah finn replik zot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kontign, vedir, finn kontign inpoz lor zot ki zot bizin aksepte ke Isa Abdullah wa Rasuluh, li esklav Allah e so Rasoul. Li pa garson Allah, li pa Allah. Bann la finn kontign persiste avek li. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ena pasians, finn explik zot laverite. Me la, bizin transe. Eski laverite avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam oubien laverite avek bann kretien? Alor, malgre ke Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li enn benediksion pou limanite, li pa kapav les enn sitiasion ale ke bann kretien krwar ki zot lor laverite. Laverite, li odesi lafraternite. Laverite, li odesi, vedir, sitiasion dimoun. Laverite, li pli sakre ki dimoun, li pli sakre ki relasion, li pli sakre ki fraternite. Laverite, se enn kiksoz ki apartenir a Allah. Allah pas avan dimoun, avan relasion. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala, pou set rezon, finn inpoz mubahala pou ke laverite prevalwar. Alor, bazan lor la, bann oulama, pena okenn diverzans ant bann savan. Bann ki pena konesans, oubien bann da'i ki'nn bliye tou zot ledikasion, ki zot ki ena diverzans. Pena okenn diverzans ant bann oulama lor la. Ni le kat mazhab pena diverzans ki mubahala li form parti dan larelizion, si arive apre ke nou finn explik larelizion, ena de parti, enn pe dir li lor laverite, enn pe dir li lor foste, e pa pe kapav transe apre bann partaz de konesans, apre bann diskision, li legal pou fini par enn mubahala konformeman a verse ki nou finn fek resite. Pena diverzans ant bann oulama, me ant ignoran e bann ki'nn bliye zot konesans, zot ki pe diverze. Alor, donk, nou pa refer avek sa bann dimoun la. Nou refer avek Islam ki'nn dir, Koran ki'nn dir, e hadis ki'nn dir, ek sahaba ki finn dir. Alor donk, e osi, li bon ki ou kone, kan nou pou get dan bann hadis, ki le swa Bukhari, ki se swa Abu Daoud, nou trouve ki bann sahaba, finn ena mem, ena enn invitasion a mubahala ant Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu e sertin bann lezot sahaba, mubahala konsernan bann madam ki dan zot, vedir iddat. Ti ena de lopinion, lopinion de Abdullah bin Abbas, ki ti dir ke li, li trouv so lopinion, se ke kan enn madam, so misie inn mor, normalman, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, للذين يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Bann madam, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Bann ke zot misie finn mor, alor zot gard iddat 4 mwa 10 zour. Me si arive madam la ti ansint, e landime ki so misie inn mor, li gagn zanfan, eski li bizin kontign so iddat 4 mwa 10 zour, oubien so iddat termine apre enn zour? Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunn." Bann madam ki ti ansint, zot idda termine kan zot gagn zot zanfan. La ena enn sitiasion konfiz. Enn madam, so misie inn mor, li ti an vwa d'fami. Li sipoze gard 4 mwa 10 zour iddat, me apre, landime ki so misie inn mor, li gagn zanfan. Alor, boukou bann sahaba ti lor lopinion ke non, li bizin gard 4 mwa 10 zour. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu dir koumsa, "Mo dispoze pou fer mubahala pou selwi ki dir ki bizin gard 4 mwa 10 zour, parski verse ki finn desann konsernan kan enn madam gagn zanfan, so iddat terminn lamem, ti'nn desann apre sa premie verse la." Ou trouve, mem bann sahaba ti pe fer invit ver mubahala, parski laverite li pli sakre ki relasion dimoun. E osi parey, dan lepok bann tabi'in, finn ena bann atem pou fer mubahala konsernan raf'ul yadayn. Eski nou fer lev lame apre sak mouvman dan salat, oubien nou lev lame selman avek takbir? Imam Al-Awza'i finn invit ver mubahala. Alor sa, pa zame ti ena okenn problem avek mubahala. Me selman, biensir, ena so bann kondision. Nou pa fer mubahala, nou fer sa vinn enn badinaz. Nou fer mubahala, bann kiksoz ki, kan ena konfizion ant laverite e foste. Kan ena doutans pe epanwir. Kan ena dimoun pe, vedir pa pe kone ki pozision a pran. E apre sela, nou asize, nou fer explikasion. Nou partaz nou konesans, nou fer bann deba. Apre sa deba la, si malgre sa, apre sa deba la, sakenn pe trouv li lor laverite, me nou bizin laverite enn sel, pa kapav de dimoun, enn pe dir shirk gagn drwa, enn pe dir shirk pa gagn drwa, pa kapav toulede ki vre, lerla nou terminn par enn mubahala. Vwala listwar de mubahala. Mo pou konsey ou, frer, ser Nariman, e tou bann ki pe ekout mwa, e mo pa propriyeter larelizion, me selman pa ekout bann dimoun ki inn bliye zot konesans. Ou ekout bann dimoun ki'nn aprann, ki inn perfeksionn dan larelizion, zot full time angaze dan ledikasion islamik, ou demande. Swa a Lil Moris, sertin bann dimoun ki'nn aprann, e sirtou bann ki'nn fer sharia, e ou kapav kontakte zot. Nou ena, alhamdulillah, plizier, vedir bann frer ki'nn aprann, li pa zis enn dimoun, de dimoun, ou kapav demann bann dimoun ki pou koz dapre Koran ek Sunna. Kouma ou trouv enn dimoun koz dapre so lespri, mo pa dakor ar sa. La, kifer pa ti fer dua pou sa bann frer la? Sa ou bizin koz sa avek Allah. Eski Allah pa ti kone? E nou kapav fer dua, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti kone kapav fer dua pou zot ki Allah gid zot? Me selman, dua form parti dan Lislam, mubahala osi form parti dan Lislam. Nou pa servi nou lespri, nou ti lespri, pou sey falsifie Islam. Alor, donk, vwala, mo espere lakestion de mubahala li finn kler. Nou pena pou al, vedir, fer politik pou zis pou gagn, vedir, popilarite, koz kiksoz ki dimoun kontan. Kestion swivant. Salam aleykoum, Oustad. Eski nou konn ladat de nesans di Profet sallallahu alayhi wa sallam? E bann oulama diverze lor dat de nesans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ne enn zour lindi, sa pena okenn diverzans lor la, me lemwa e ladat ena boukou diverzans. Alor donk, exakteman, nou pa kapav transe lor la. Nou pena okenn reper otantik, parski sa evennman la finn pas tre avan, pa ti ena Islam, pa ti ena mizilman alepok pou kapav, vedir, verifie. Alor, pena chaîne narrateur pou nou kapav verifie lor, vedir, lanesans, ladat exak. E parski, e sirtou si sa ti enn kiksoz inportan dan larelizion, alor nou ti pou konn li. Alor sa, se enn prev ankor ke dat de nesans an Islam, li pa enn kiksoz ki ena okenn relasion avek, vedir, bann rit an Islam. Alor donk, nou pa kone exakteman, ena tro boukou lopinion, ena plizier de dizenn lopinion konsernan ladat de nesans exak di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo finn ekout ou deba e mo finn aprann boukou. Jazakallah khairan. Mo anvi demande, eski ou pe donn leson oubien ou pou donn leson par laswit, ou pou fer bann klas islamik, pou nou kapav zwenn, pou nou aprann Islam, kouma finn et revele. E osi, mo anvi demann ou, vedir, kouma fer at-tahiyat exakteman, korekteman. Inshallah, nou pe prepar, vedir bann proze. Biento, inshallah, nou fer dwa ki Allah met barakat dan nou letan, dan nou lasante, e fer nou reisi, inshallah. E bann proze parey, konsernan bann proze edikatif, pe vini, inshallah, tre biento. Zis fer dwa pou nou ki Allah donn nou lasante, iman, e osi, vedir, met barakat dan nou letan pou nou kapav ofer sa bann fasilite la, nou bann frer, nou bann ser, pou zot aprann zot din dapre Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dapre konpreansion de bann sahaba. Par rapor a at-tahiyat, alor, bann oulama, zot lopinion se ke ena de fason fer at-tahiyat. Nou dir, "At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Laplipar bann oulama dir gagn drwa, me selman ki vedir "Assalamu alayka" isi, sa li plito enn kiksoz, kouma dir, vedir metafor. Li pa direkteman. Savedir, personn pa pe dir, kan nou pe dir "Assalamu alayka", ki vedir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ekout nou, non. Li zis, li enn fason, enn stil dan lalang arab. Me ena bann lopinion dir non, nou bizin dir "Assalamu ala nabi". E sa, se lopinion de bann sahaba. Sa, se lopinion de bann sahaba. Nou dir, "At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Sa, se lopinion pli otantik. Me si ou pe dir, "Assalamu alayka", pena okenn mal, a kondision ke ou lintansion, se ke ou pa pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan nou koz ar li la, kan mo pe koze la, li pa pe tann mwa. Alor, li pa pe tann mwa. Selwi ki tann partou, lao, anba, dan lesiel, anba lamer, lor later, an kasiet, dan mo lakaz e andeor, se zis Allah subhanahu wa ta'ala. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.